되게 때문에 이런 탈출을 해야 될 때, 왜 이렇게 kõige raskem on toksikomaanidega sellepärast, et kuna nad igasid kõik rahulikeid teisest rahulikeid kustab nüüd aju jääda ja see tõttu kui jääd on selline jääd on väga edastis tagastud siis nad saavad on hästi iga lapse vanem olla käigu spiraal võib olla äärmiselt. Nemo vaatab peeglit siit. Kolmas päev õhtul oli Tallinna.